Facebookda photoga thagatlanu selfie-ga tawraga uhallanu advertise tawdrasu yarvanani nangidi ai lairi siri kannada amuk utninglino ahalaman singna hai inkalak pai matamda sipu sexinrade punsi lambi amlui ibung ibwa singna hai naha oi pai matam se achoba lapamne chepu sexinrade sibu chumlira latragala lira athapada kauraganu laingamdare miram sida thot lavi laina gumvi thot lavi laina gumvi waraganu wakalirang nimnaba thamoy may jakupnaba wakalirang nimnaba thamoy may jakupnaba achipa mafamda kombiray safamda achipa mafamda kombiray safamda nasa isa nasa ay mathaway anina direct hekta unasi